Yo soy la voz que clama en el desierto, el último profeta, el del Antiguo Testamento. Mira la misión de Juan el Bautista. Yo soy la voz que clama en el desierto, la voz de uno que grita en el llano vacío. Voz del que clama, preparada en el desierto, el camino de Jehová, enderezad calzada en la soledad. Para nuestro Dios, como la profecía del profeta Isaías, soy quien endereza el camino del Señor. Yo bautizo con agua, pero Él bautizará con el Espíritu Santo. Él es el Señor Jesucristo. Yo no soy digno siquiera de desatar la correa de su calzado. He aquí el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. Cae bajo los azotes, cae una vez más y es llevado. Vuelve a caer y es arrastrado. El Señor que sube al monte Golgotá para cargar con nuestras culpas y nuestras rebeliones. El Señor cargó la cruz del amor. Él es el Hijo de Dios. El Señor Jesucristo. Él es el Hijo de Dios. El Señor Jesucristo. Él es el Hijo de Dios. El Señor Jesucristo. Yo soy la voz que clama en el desierto, el último profeta, el del Antiguo Testamento. Mira la misión de Juan el Bautista. Yo soy la voz que clama en el desierto, la voz de uno que grita en el llano vacío. Voz del que clama, preparada en el desierto, el camino de Jehová, enderezad calzada en la soledad. Para nuestro Dios, como la profecía del profeta Isaías, soy quien endereza el camino del Señor. Yo bautizo con agua, pero Él bautizará con el Espíritu Santo. Él es el Señor Jesucristo. Yo no soy digno siquiera de desatar la correa de su calzado. He aquí el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. Cae bajo los azotes, cae una vez más y es llevado. Vuelve a caer y es arrastrado. El Señor que sube al monte Golgotá para cargar con nuestras culpas y nuestras rebeliones. El Señor cargó la cruz del amor. Él es el Hijo de Dios. El Señor Jesucristo. Él es el Hijo de Dios. El Señor Jesucristo. Él es el Hijo de Dios. El Señor Jesucristo. Yo soy la voz que clama en el desierto, el último profeta, el del Antiguo Testamento. Mira la misión de Juan el Bautista. Yo soy la voz que clama en el desierto, la voz de uno que grita en el llano vacío. Voz del que clama, preparada en el desierto, el camino de Jehová, enderezad calzada en la soledad. Para nuestro Dios, como la profecía del profeta Isaías.
Señor yo bautizo con agua, pero Él bautizará con el Espíritu Santo. Él es el Señor Jesucristo. Yo no soy digno siquiera de desatar la correa de su calzado. He aquí el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. Cae bajo los azotes, cae una vez más y es llevado. Vuelve a caer y es arrastrado. El Señor que sube al monte Golgotá para cargar con nuestras culpas y nuestras rebeliones. El Señor cargó la cruz del amor. Él es el Hijo de Dios. El Señor Jesucristo. Él es el Hijo de Dios. El Señor Jesucristo. Él es el Hijo de Dios. El Señor Jesucristo. Yo soy la voz que clama en el desierto, el último profeta, el del Antiguo Testamento. Mira la misión de Juan el Bautista. Yo soy la voz que clama en el desierto, la voz de uno que grita en el llano vacío. Voz del que clama, preparada en el desierto, el camino de Jehová. Enderezad calzada en la soledad para nuestro Dios, como la profecía del profeta Isaías. Soy quien endereza el camino del Señor. Yo bautizo con agua, pero Él bautizará con el Espíritu Santo. Él es el Señor Jesucristo. Yo no soy digno siquiera de desatar la correa de su calzado. He aquí el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. Cae bajo los azotes, cae una vez más y es llevado. Vuelve a caer y es arrastrado. El Señor que sube al monte Golgotá para cargar con nuestras culpas y nuestras rebeliones. El Señor cargó la cruz del amor. Él es el Hijo de Dios. El Señor Jesucristo. Él es el Hijo de Dios. El Señor Jesucristo. Él es el Hijo de Dios. El Señor Jesucristo. Yo soy la voz que clama en el desierto, el último profeta, el del Antiguo Testamento. Mira la misión de Juan el Bautista. Yo soy la voz que clama en el desierto, la voz de uno que grita en el llano vacío. Voz del que clama, preparada en el desierto, el camino de Jehová. Enderezad calzada en la soledad para nuestro Dios, como la profecía del profeta Isaías. Soy quien endereza el camino del Señor. Yo bautizo con agua, pero Él bautizará con el Espíritu Santo. Él es el Señor Jesucristo. Yo no soy digno siquiera de desatar la correa de su calzado. He aquí el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. Cae bajo los azotes, cae
Yo soy la voz que clama en el desierto, el último profeta, el del Antiguo Testamento. Mira la misión de Juan el Bautista. Yo soy la voz que clama en el desierto, la voz de uno que grita en el llano vacío. Voz del que clama, preparada en el desierto, el camino de Jehová, enderezad calzada en la soledad. Para nuestro Dios, como la profecía del profeta Isaías, soy quien endereza el camino del Señor. Yo bautizo con agua, pero Él bautizará con el Espíritu Santo. Él es el Señor Jesucristo. Yo no soy digno siquiera de desatar la correa de su calzado. He aquí el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. Cae bajo los azotes, cae una vez más y es llevado. Vuelve a caer y es arrastrado. El Señor que sube al monte Golgotá para cargar con nuestras culpas y nuestras rebeliones. El Señor cargó la cruz del amor. Él es el Hijo de Dios. El Señor Jesucristo. Él es el Hijo de Dios. El Señor Jesucristo. Él es el Hijo de Dios. El Señor Jesucristo. Yo soy la voz que clama en el desierto, el último profeta, el del Antiguo Testamento. Mira la misión de Juan el Bautista. Yo soy la voz que clama en el desierto, la voz de uno que grita en el llano vacío. Voz del que clama, preparada en el desierto, el camino de Jehová, enderezad calzada en la soledad. Para nuestro Dios, como la profecía del profeta Isaías, soy quien endereza el camino del Señor. Yo bautizo con agua, pero Él bautizará con el Espíritu Santo. Él es el Señor Jesucristo. Yo no soy digno siquiera de desatar la correa de su calzado. He aquí el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. Cae bajo los azotes, cae una vez más y es llevado. Vuelve a caer y es arrastrado. El Señor que sube al monte Golgotá para cargar con nuestras culpas y nuestras rebeliones. El Señor cargó la cruz del amor. Él es el Hijo de Dios. El Señor Jesucristo. Él es el Hijo de Dios. El Señor Jesucristo. Él es el Hijo de Dios. El Señor Jesucristo. Yo soy la voz que clama en el desierto, el último profeta, el del Antiguo Testamento. Mira la misión de Juan el Bautista. Yo soy la voz que clama en el desierto, la voz de uno que grita en el llano vacío. Voz del que clama, preparada en el desierto, el camino de Jehová, enderezad calzada en la soledad. Para nuestro Dios, como la profecía del profeta Isaías.
endereza el camino del Señor. Yo bautizo con agua, pero Él bautizará con el Espíritu Santo. Él es el Señor Jesucristo. Yo no soy digno siquiera de desatar la correa de su calzado. He aquí el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. Cae bajo los azotes, cae una vez más y es llevado. Vuelve a caer y es arrastrado. El Señor que sube al monte Golgotá para cargar con nuestras culpas y nuestras rebeliones. El Señor cargó la cruz del amor. Él es el Hijo de Dios. El Señor Jesucristo. Él es el Hijo de Dios. El Señor Jesucristo. Él es el Hijo de Dios. El Señor Jesucristo. Yo soy la voz que clama en el desierto, el último profeta, el del Antiguo Testamento. Mira la misión de Juan el Bautista. Yo soy la voz que clama en el desierto, la voz de uno que grita en el llano vacío. Voz del que clama, preparada en el desierto, el camino de Jehová. Enderezad calzada en la soledad para nuestro Dios, como la profecía del profeta Isaías. Soy quien endereza el camino del Señor. Yo bautizo con agua, pero Él bautizará con el Espíritu Santo. Él es el Señor Jesucristo. Yo no soy digno siquiera de desatar la correa de su calzado. He aquí el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. Cae bajo los azotes, cae una vez más y es llevado. Vuelve a caer y es arrastrado. El Señor que sube al monte Golgotá para cargar con nuestras culpas y nuestras rebeliones. El Señor cargó la cruz del amor. Él es el Hijo de Dios. El Señor Jesucristo. Él es el Hijo de Dios. El Señor Jesucristo. Él es el Hijo de Dios. El Señor Jesucristo. Yo soy la voz que clama en el desierto, el último profeta, el del Antiguo Testamento. Mira la misión de Juan el Bautista. Yo soy la voz que clama en el desierto, la voz de uno que grita en el llano vacío. Voz del que clama, preparada en el desierto, el camino de Jehová. Enderezad calzada en la soledad para nuestro Dios, como la profecía del profeta Isaías. Soy quien endereza el camino del Señor. Yo bautizo con agua, pero Él bautizará con el Espíritu Santo. Él es el Señor Jesucristo. Yo no soy digno siquiera de desatar la correa de su calzado. He aquí el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. Cae bajo los azotes, cae una vez más.
Yo soy la voz que clama en el desierto, el último profeta, el del Antiguo Testamento. Mira la misión de Juan el Bautista. Yo soy la voz que clama en el desierto, la voz de uno que grita en el llano vacío. Voz del que clama, preparada en el desierto, el camino de Jehová, enderezad calzada en la soledad. Para nuestro Dios, como la profecía del profeta Isaías, soy quien endereza el camino del Señor. Yo bautizo con agua, pero Él bautizará con el Espíritu Santo. Él es el Señor Jesucristo. Yo no soy digno siquiera de desatar la correa de su calzado. He aquí el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. Cae bajo los azotes, cae una vez más y es llevado. Vuelve a caer y es arrastrado. El Señor que sube al monte Golgotá para cargar con nuestras culpas y nuestras rebeliones. El Señor cargó la cruz del amor. Él es el Hijo de Dios. El Señor Jesucristo. Él es el Hijo de Dios. El Señor Jesucristo. Él es el Hijo de Dios. El Señor Jesucristo. Yo soy la voz que clama en el desierto, el último profeta, el del Antiguo Testamento. Mira la misión de Juan el Bautista. Yo soy la voz que clama en el desierto, la voz de uno que grita en el llano vacío. Voz del que clama, preparada en el desierto, el camino de Jehová, enderezad calzada en la soledad. Para nuestro Dios, como la profecía del profeta Isaías, soy quien endereza el camino del Señor. Yo bautizo con agua, pero Él bautizará con el Espíritu Santo. Él es el Señor Jesucristo. Yo no soy digno siquiera de desatar la correa de su calzado. He aquí el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. Cae bajo los azotes, cae una vez más y es llevado. Vuelve a caer y es arrastrado. El Señor que sube al monte Golgotá para cargar con nuestras culpas y nuestras rebeliones. El Señor cargó la cruz del amor. Él es el Hijo de Dios. El Señor Jesucristo. Él es el Hijo de Dios. El Señor Jesucristo. Él es el Hijo de Dios. El Señor Jesucristo. Yo soy la voz que clama en el desierto, el último profeta, el del Antiguo Testamento. Mira la misión de Juan el Bautista. Yo soy la voz que clama en el desierto, la voz de uno que grita en el llano vacío. Voz del que clama, preparada en el desierto, el camino de Jehová, enderezad calzada en la soledad. Para nuestro Dios, como la profecía del profeta Isaías.
Yo soy la voz que clama en el desierto, el último profeta, el del Antiguo Testamento. Mira la misión de Juan el Bautista. Yo soy la voz que clama en el desierto, la voz de uno que grita en el llano vacío. Voz del que clama, preparada en el desierto, el camino de Jehová, enderezad calzada en la soledad. Para nuestro Dios, como la profecía del profeta Isaías, soy quien endereza el camino del Señor. Yo bautizo con agua, pero Él bautizará con el Espíritu Santo. Él es el Señor Jesucristo. Yo no soy digno siquiera de desatar la correa de su calzado. He aquí el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. Cae bajo los azotes, cae una vez más y es llevado. Vuelve a caer y es arrastrado. El Señor que sube al monte Golgotá para cargar con nuestras culpas y nuestras rebeliones. El Señor cargó la cruz del amor. Él es el Hijo de Dios. El Señor Jesucristo. Él es el Hijo de Dios. El Señor Jesucristo. Él es el Hijo de Dios. El Señor Jesucristo. Yo soy la voz que clama en el desierto, el último profeta, el del Antiguo Testamento. Mira la misión de Juan el Bautista. Yo soy la voz que clama en el desierto, la voz de uno que grita en el llano vacío. Voz del que clama, preparada en el desierto, el camino de Jehová, enderezad calzada en la soledad. Para nuestro Dios, como la profecía del profeta Isaías, soy quien endereza el camino del Señor. Yo